Hi guys! Yana nga afternoon, kumadi kita ha Emeterio Federica Jerez National High School, ha Barangay San Agustin, Babatngon, Leyte. An akon pagtuyo pagkadi an pagbisita ngan pangumusta han akon mga not attending school children, panginano han ira balik eskwela. So, personal ko nga gin-check ha classroom by classroom. Syempre, with the permission of the school head and teachers. Pag-abot ko han usa nga classroom, ini it bumungad ha akon. Nahimo kita hini nga instant celebrity ha school campus. Pastilan nga mga kabataan, karisyo gud la nira. Nagpinangaro sticker. Maupay na la, may dako dara. At least, kahit papano, nakapalipay kita ha mga kabataan. Nakakaloka, naubos an akon dara nga stickers. Mabalik ako, guys. Tikadi liwat ako han iba nga section, pag-check and monitor han aton mga beneficiaries. Oo!